Are iakon maikai ra·chera? Jimmasaan ka·genma? Da·alan ka·genma? Bia ino donga kra·ma kra·ja? Maini gimin? An·chingni man·gnirangko an·chingna kraani gita on·jaengan gimin. Unigimin sign ka·genma? Da·alo an·ching gital da·o segen. Seeming sakantian saksaba watchanggija, angni man·gnina fight ka·anio, ian sakki ong·chinanggipako dakpachina ine anga mol·molgen. Ia chingni NGA-ni skani ong·ja, indiba employee gimikni da·alo na·simangni ra·chakani skani ong·gen. Ong·genma? Aro maiba sing·anirang dongkugenma? Ia lak 10 on·gipani giminba, chinga ino High Court-o move ka·enga. Ia High Court-o move ka·anio, an·chingna da·o maibarang ong·kujaenga, somairang sokkujaenga. Indiba somairang sokjokode iniba ia hearing ong·joko an·ching detail-kode man·gen. Unigimin iakode da·ode an·ching chanchina gita man·jawa. Aro jensalo ia court-ni final order-rangko man·gen, un somaion an·ching meeting ka·eming, changsatai, somairang namdapaha ong·ode, uko uiataniko dakna gita man·aigen. Da·o revise pay-niba an·chingni court-o hearing ong·enga, December 16-o donga. Unigimin ia 16-ona an·ching senggen. Aro sengo court-ni gita an·chingni hearing-koba 16-o, hajangni December-ni 16 tariko result-naba an·ching bi·ani gnang sengpana ine angade ku·monganiko on·gen. Kandike taldabatna gita namnikenga. Ia gratuity leave salary-ni bidingo chinga da·alo chingni case ka·giparang case bang·en dongani gimin. Sorry, chinga ukuba ukuba dake mingna man·chak gangpiljaijok indiba move ka·nani chinga target-e donenga donade. Aro umingna baksa chinga officer-rangba kudi kubongachim, officer-rangba na·simangba, iarangni gimiknan, employee sakanti gimiknan effect ong·gen. Sakantian iko chagronggen uni gimin, chinga non gazetted rarao ong·gipasan ong·jawa, ine mingna kumonganiko dakachim, indiba bisongba, mamungkoba da·alona gingking ja·ku ga·kuja. Officer level-o donggipa an·chingni gazetted officer-rangba ne. Haida bisong bang·a chanchia, bisongba iani gimin dakgrikgenkon, ne. Indiba bisongko sengsajawa an·ching dakgrikgen, ne. Uni gimin da·alo chinga High Court-o re·anggenchim ong·oba aro dingtang dingtang court-o chinga bang·en case ka·gre dakjok, uni gimin mingming chamcham case bang·a chingni mikkango, uni gimin iako man·chak gangpiljaenga aro tangka paisaba dongjajok, an·ching association-ni tangkaba. Uni gimin uko uko dakna an·ching finance-ni gita bilgri ong·ani gimin, iarangkoba niatpabo. Uni gimin iako chinga plan ka·e donenga, dakde dakgen, galde galjawa mo. Indiba jerangan da·alo retired ong·aha, ba mijalo, ba una skang retired ong·aha, uamangde personally-ba dakgrikna gita cholko man·gen ne. Uamangan an·tangtangni man·gnini dakgrikna 100% right donga ne. Uni gimin kena nangjawa, iako dakgriksrangjokode, dakgrikjokode man·gniko man·srangjawajok ine kenaba nangjawa ne. Man·gen. Uni gimin personally-ba na·song retired ong·gipa gipaba ku·mongeba dakgrikna man·aigen, ba personally-ba saksaba dakgrikna gita man·aigen. Iana. Uni gimin ia maibakoba, da·o gratuity-koba kal·ake on·e roenggipade darangba ong·ja, an·chingni secretary ong·a. Ua skang retired ong·anggiparangko sing·e nibo. Bisong baita man·anga, da·alo baita skaenga. Sing·e nibo, mo. Uni gimin iako kal·ake roenggipaba an·ching darangkoba potatna man·jawa. Darangkoba potatna nangjawa, an·ching nikaenga ne. Uni gimin ianaba chinga ja·ku ga·gen. Indiba maiba ong·ode an·tangtangba i·angemingna jekoba dakaibo ne. Jerangan retired ong·a, uade bil chu·gimik gnang. Uni gimin iako anga on·tisa taldabatna gita namnikenga, jeon chinga Human Rights Commission-oba chinga case ka·aha. Ua case-ona maidake chinga ja·ku ga·angaha, darangba uijawa ne. Chinga mai tarikko chingni newspaper ka·a. Sak 21 an·chingni employee-rang sianggipani bidingo chinga paper-rango katataha ne. Suk ong·jai ne. Suk ong·jai, je dakode, an·ching District Council-o ka·enggipa manderangko A·chik a·songo dongenggipa pilak A·chik sikarangan uipaengkan, ma·sipaengkan, knapaengkan inemna chinga gatataha. 21 days an·chingni employee-rangko ne, sana bana man·gija, dormaha tangko man·gija siangjok inggipako. Aiao da·nang indita jao ong·ajokna, iarangkoba chagrongpilgnok da·nang, ong·bebeengen inemna, gimikan uipaengkan inggipa chinga gatataha ne. Chingna support ka·kan, District Council kam ka·giparangna support ka·kan ine gatatade miksongja, indiba ui ma·sie dongpakan inggipa chinga gatata. Uni bidingo, ia chingni gatataniko nikari an·chingni CEM Dipul R Marak chingna rakgipa sejetanirangko sechakataha ne. Aro dingtang dingtang manderangba chingni opposite-o seataha. Na·simang paper poraironggipade, paper-ko poraironggipade nikgen. Maiba magistrate inquiry ka·na nanggenna, maiba habi jabi dakna nanggenna inemna chingna threaten sechakataniko chinga nikna gita man·a. Uni giminsa chingade, je dakgipaba re·bakan chinga welcome. Chinga gimik evidence-an donga inemna chingaba aganatskaha, aro da·alo saoba bebe ra·jaoma. Ia sak 21 sianggipa manderangni gimin bebe ra·jaoma an·chingoni? Tangka paisa man·gija, an·tangtangko sana bana man·gija siangjok inggipako saoba bebe ra·jaoma? Badiaba noktangni manderang, badiaba manderang bebe ra·jaoma? Indita ja dormaha man·jawa, maikai an·tangtangko sana bana man·gen? Iako aganengon maini gimin an·chingni CEM-ara bebe ra·ja? Iako angade agana gita namnika. Aro uana inquiry chingko on·enggipa tarik da·ona kingkingba chingko inquiry ka·kuenga ne. Chingaba face ka·enga, attend ka·enga ua inquiry-na. Mamungba ong·jawa. Sianggipa siangbebejok. Mitamrang accident ong·esa siangana. Mitamrang sina sal sokemna siangana. Beben ong·naba donga, mo? Ong·naba donga, siani sal soke sianginaba donga. Indiba mandeni gitade, ua saenggipa mandekora sisrangkani an·ching dongenma? Angni jikgipa da·alo sa ong·ode, oi, siaibojok, angade tangka paisa dongjani anga dongenma? Sana nanggenba? Sanade bachi sangen? An·chingan dormaha man·jaode, ia bidingo chinga gatatachim aro mo. Manderangko High Court-ni gitaba tangka paisa dongja, jeko man·a na·simang ra·e chakchikchengbo inemna iako ia miksonganio an·chingna on·atachim. Indiba da·alo an·ching dake on·genma inemna nichake dongaide haida on·jawakon. Angade bebe indeni agana gita namnika. An·ching tikeljaode on·chongmotjaon angade chanchia. Uni gimin angade an·tangni gita aganatgen, ia 18 crore-ko an·chingna on·aniko angade nangnikchongmota. Degimin da·si revise pay-o aro pre-revise-o baita nangachim an·chingna, an·ching jasao pay ka·na, uni gimin kan·dike aganatna gita namnikenga. An·ching employee total an·chingo 1704. 1704 donga. Degimin ia gimikna an·chingna payment ka·o, pre-revised-ode, scale gitchamode, 3 crore 3 crore 87 ma 85 nanga gita nikenga, uko name anga exact ma·siatjengjok. 3.69 indakerang nanga an·chingna crore. Uko an·chingni authority-rang aganenga, 4 crore bate nanga inemna, ne? 4 crore bate nanga inemna. Da·o revised-ode baita nanga ine aganskaenga, 7 crore above-ko aganenga bisongde ne. 7 crore above-ko aganenga, indiba chingni sandie man·ani gitade 5 crore-an gapmanja, 4 crore 88 lakh-rangni gita nanga. Indiba chinga round figure natenga 5 crore. Uni gimin da·o na·simang hisapatna man·gen, 18 crore-ara baita jana nanggen, baita jana man·gen. Mo? Jagittamna man·o, jagittamna man·eba aro baita crore gitchagen mo? Oe. Aro umingna baksa an·chingni own fund, daily collection donga. Indiba uko chinga da·o man·jaenga. Da·o chinga an·chingni treasury-o baita tangka donga, ukode ma·siatjaenga ne, an·chingni own fund collection. Ukode ma·siatjaenga, plus ka·atode batgenchim. Indiba maximum an·chingna ia Christmas-ni somoio jagittam mangmangko reverse pay on·a ong·ode namen kusi ong·genchim mo. Namen kusi ong·genchim. Uni name dake chanchibone. Da·alo iako demand ka·na an·chingna Christmas-na block ka·srange on·gija dakode mai ong·gen? Indakgipa policy-ba sokbagene. Name chanchibo, jamano chingko matnangna bine. Bijoni dakgilana ra·jai mingna. Da·ode uchiba ong·jajok, uchiba ong·jok ine jamano chingko matnangnaba dongane. Uni gimin name dake chanchi aganbo. Alamala cha·miknade ia jasaniba cholniaigen. Gitcham scale-o on·oba cholniaigen ine nang·ode neng·manggen ra·srangaibone. Kuna agane angade. Indiba je tangka paisa donga, uko an·ching revise fee-o man·na nanga ine nang·ode, sipiliba hai antakitna mo. Oe. Indiba bang·batao nika an·chingni employee-rang ki·sangchi bitin am·ane. Ki·sangchi bitin am·a. Oe. An·tangtangan jak songgen, an·tangtangan songongen. Iara bang·a maibarango nikna gita man·a, A·chik jat indin dakane. Songo nokoba an·tangtangni gittimrangoba na·song nikna man·engen. Gittim tangtangon, ian dakgipa bewalde donga an·chingode, ian dakgipa culture-de. Indiba ia somoio an·ching bringgimin A·chik a·song noksik gongge gimikni iano tope kam ka·e cha·paengachim. Man·a dipet ku·mongna, nangrimna, jeko an·ching jak songe ra·chaka uko songonpiljaode namachimne. Iasa angni nangnikanide. Uni gimin da·si angni aganata gita, ia gitcham scale-o on·enggipa jasaniko ra·ja ong·ode da·alona chinga stop ka·na gita man·gen. Ne? Chinga ra·jawa chinga gital scale-ko jagittamniko on·na nanga ingipako chinga dakna man·gen. Aro jinma namnik daka ong·ode bilsi 7-rang darangba tariasina. Ne? Iasa. Name dake chanchi aganbone. Aro ia da·o 18 crore-na chinga mijanti Shillong-o anti gimik dongpaa ne. Dongpaa mingna nikrikpaa, nirikpaa. Aro chinga agansranga man·a ong·ode ia cheque-ko chingni jako on·boda inerang chinga dam·pilachim ne. Indiba maibaike chinga man·rikjajok. Uni gimin dongchongmota, sokbachongmota, ia tangka sokbaade, indiba an·chingni demand-osa pangchakaigen ne. Uni gimin na·simang jinma namnika ong·ode, da·alon name dake aganbo, jamano darangnaba bal boja ong·jachina ne. Saksa aganpina jasaniko cha·srange dongaigena. Gimikan kusima? Ha? Maiko aganchim ada? Jasaniko mangba? Ya. Hai, jep namu? Indake kan·dike aganatpilna namnikenga. Ia revise pay-ko maio dipat an·chingnara on·na sikjagenko angade uijajok. Chanchioba chanchisokjajok ne. Mijo April, May, June on·jok jagittamniko. Ia revise pay-o on·o mangba jagninade chu·ongnokchim. An·ching gimikan kusi ong·genchim de. Ia jagniko revise pay-o on·o mangba. Jagittamnade gapmanja, jagnide ong·gen. Uni gimin na·song dake on·enga ine aganoba an·ching kusi ong·aigenchim. Indiba demand ka·ani kosakoba, approach ka·ani kosakoba, indake an·chingna kal·ake rode rochongmotenga. Uni gimin pilakan kangkare kaode, angade namen kusi ong·a. Uni gimin darang ba darang department ba darang branch ba tarijachina ne. Ia gitcham scale-ode. Taribo, submit ka·bo, gital scale-o ne. Revise pay-o taribo, submit ka·bo. Aro ja gittamniko. Da·alona kingkingba A·chik a·songo dongenggipa pilak bebe ra·rimska mondolini dilgiparang, bebe ra·rimskarang an·chingni ia indakgipa dukko ga·akanirangna an·chingna bi·chakenga. Chakchikaha. 2018 bilsioni April jaoni an·ching revise-ni pay-ko man·na gita nangachim. Indiba an·chingna ja gittam ong·pilaha beben an·chingni NGA-ni dilgiparang uamangde old scale-ko ra·gija revise-na da·alo sani gimin dakgrikengachim. Nang·ni aro angni man·gnini giminan uamang dakgrikengachim. Indiba an·ching employees-rang uamangna support ka·jaha. Ian an·chingni dal·bea gualani ong·a. An·chingni district council-o an·chingni motto-ara unity is strength ong·a. Nangrimanio bil ine ong·a. Da·alo an·chingni president an·chingna aganaha. An·ching ku·cholsan ong·genchim ong·ode, nangrime ja·ku ga·genchim ong·ode, an·chingni kosako darangba ong·na gita amjawa. Aro cheani an·chingnin ong·chongmotgen inemingna bebe ra·a. Anga bang·kale somoiko ra·gen, maina bang·a bilsirangna saknaniko man·aha, ka·tongko matatanirangko man·aha. Anga angni duknirangko agangen, haida na·simang iano mikkango re·bae an·tangtangni neng·nikanirangko aganna kratcha·naba donga. Indiba anga angni neng·nikanirangko da·alo na·simangna share ka·na sika. Iano haida an·chingni authority-rang saoba donggenchim ong·ode, uamangnaba anga share ka·enga. Anga 2016 bilsio angni chonbatgipa depanteko December-ni 21 tariko delivery ong·aha. Holy Cross Hospital ong·achim. Uano anga delivery ong·ani ja·mano namen case-rang namjaha, emergency angko major operation ka·na gita nangaha. Beben anga private hospital-ona ianggenchimoba angni jako tangka 30,000-an ong·a, donga. Private hospital-o ma·gipa sakanti ma·sia, bi·sa saksako atchina gita badita tangka paisarangko nangachim. Emergency operation ka·ani ja·mano angna an·chi unit 4 nanga, indiba angni segipa ua somoio angna an·chi unit 1-ko on·aha. Doctor-rangko aganiachim na·a an·chiko on·chakkugenma, cha·a ringanichi mekapgen inemingna. Tangka paisarang chu·onga gita dongjaha. Maina major operation ong·a, uno bang·a tangka paisarangko nangaha. Indake anga aganaha neng·nikanirang gnange anga doctor-na aganiachim anga cha·a ringanichi mekapaignok inemingna. Jensan anga hospital-oni discharge ong·baa, chinga hospital-o grorangkoba dakaha. Chingade nibo doctor ja 7, uno miting chinga an·ching ja 7 dormaha man·ja. Ja 7 dormaha man·kujaenga, bill-rangkode chade bon·e clear ka·na man·jawakon, indiba dormaha man·on, chinga uko gamgen inemingna aganon. Holy Cross-ni gynecologist bia ma·sichakemingna, maina anga uno angni dedrang sakgittamko anga uano delivery ong·a, angko ma·sieming. Anga ma·sichaka, angni neng·nike janggi tanganiko ua ma·sichakaha, na·a installment dakemingna gambo ine agana. Angasan sajaha uno angni bi·saba, bakgitchakba, jaundice, bilonge saenba unaba blood transfusion-rangko dakna gita nangaha. Jeba ong·bo, uno ma·drangrangoni angni chawari, angni depantena an·chiko on·e jokataha. Una agreba, anga indake agana gita sika, da·alo an·ching iano kamko ka·engon. An·chingni secretary, Madam Rikse R Marak, ia bilsini gisepo, jeni somoio anga Agricultural Department-ni typist saksa ong·a, saksa casual field worker-ni statement-o account number mistake ong·enba uni tangka napjaha. Una anga re·ruraenba cash branch-ona re·rurae statement-rangko gital daktaie, bini countersign-ko nangachim, uno anga cash branch-o sing·engachim statement-ko file-o ra·anggenma, ma indegen jako ra·angaibo inenora. Ra·angaibo na·ara department-ni mandesa mamungba ong·jawa bia ka·ataigen inemingna agana. Una angaba statement-ko jakon ra·e re·angaha. Anga a·palo sing·engachim, uno adita gipin jatrang gnang, anga gipin jatrangko matnangna inede aganja. Bini asongchakgipani mikkanggipa asongchakanirangon uamang baditaba sakbri sakbonga asonga. Da·o COVID-19 pandemic-ni somoio protocol-rangko chingaba ja·rike janggi tanggipa ong·a. Chongipa gadangrango, kangalgipa nokdangrangni ong·genchimomangba chingaba protocol-ko ja·rike janggi tanggiparang ong·a. Ua somoio bini personal peon-an bina mask-ko gangija bina dangdike on·engachim. Aro anga biko do·gaoni nikatengachim. Ua gipin jatrang baksa bia mikkang griken sepango golpoenga, kihienga, gekekenga. Jensalo anga napangaha, anga do·ga choloni ja·kugni mangmangsan napmitingchim. Uno maiachim inemingna angko sing·a. Una anga aganaha, "Madam, chingni casual field worker saksani account number mistake ong·achim, nang·ni counter sign-ko nangengachim, inora. Angni iako aganon, anga bini sambachi bia jerakode sign ka·china inemna re·angna chanchiora, uchi nongaibo, uchi nongaibo, inemna angkon dina. Biara saksa skia man·gipa MCS ong·a. Ua somoini bako anga bini sambaona re·angkuja. Bini sambao gipin jatrang baksa bia nangchapna gitik dakpile, aganode, hihiode, kekekode. Anga employee saksa, anga jakrang jagittamnikon tarina nanga. Revise-o tarina nanga. Aro uko tarijaode, mai daken? An·chingna on·jaode. An·chingde ja·ku ga·nade nangchongmotengaha ne ripengrang. Ja·ku ga·na nangchongmotengaha, indiba ga·batjana ne. Ga·batjana. A·kuangchi ga·akode an·chingba darangba saldona man·janaba donga. Unigimin ga·batjana, an·chingni right-ko legally an·chingba dakgrikna nangengaha. Unigimin da·si madam saksani aganatgipa, an·tangni face ka·ako aganatenga bia. Chingkoba ian dakgipa kattarangkode bang·en agana. Ne? Chakna man·gijaba kattarangko agana, gimikan chagronga, employee sakantian chagronggen anga bebe ra·chongmota. Indake nangana napaoba indake official language-ko jakde jakkan chongmotja. Chonika chepa ingipa kattade compulsory. Na·a mai poraia, maia designation, ua gimikkode bere singriki, choniki ronade man·de man·a. Ne? Chingko maidake chonikja. Ia NGA-ko dilenggipa, association-ko dilenggipara fourth grade-ni manderangsana. It's okay mo? Chowkidarangsana, peon-rangsana. De chowkidarbe peon-de employee ong·jama, aro non gazetted-no maiko ma·sia, mo? Maiko ma·sia non gazetted-nino. Oe, aro peon chowkidarara okkriako ma·sijama. Dudkode dud ine agana, mo? Chiko chi ine agana. Da·alo chingaba peon chowkidar ka·oba na·simangni nangnik ka·dongchake seokako man·e dilenga. Ian dake association dilgipako agana right dongchongmotja. Oe. MCS ong·oba, an·chingni dal·gipa authority-rang ong·oba, indake agana right dongja, indake chonniknade. Indiba mingsa katta chinga ja·gude, chingkode, on·tisakon screenshot ka·e maiba dake, indake show cause on·a inquiry da·ona kingking matchotkuja. Oe, da·alba dongachim, chingni inquiry. Ian indakerang kal·akede roa. Indiba maiko daken chingaba dilgipa ong·oba, dilgiparachi mamung saloba jokna gita man·ja. Indiba chinga iana kengijaan, da·alo High Court-onaba chinga re·angjok an·chingni pending salary-na dakgrikna re·angaijok. Maina ino da·o gita NCM dakaioba, bandh dakaioba, chingkon kal·ake rotaigen, ingipao. Unigimin chinga High Court-ba re·angaijok. Beben na·simang baksa chinga general meeting-ko ka·angna man·jaha. Mainigimin man·jaha? Lockdown-ni somoi ong·anigimin chinga man·ja, rakgipa niamrangko ra·gatgitikanigimin man·jajok. Unigimin ia lockdown matchotara basako matchotgen, uko sengode an·chingara mai ong·gen, uko chanchima chinga, indinba case ka·gitcham donga, amgitcham donga, ino pangchake chinga case ka·pilna High Court re·angahane. Da·o High Court-ni status-rangko angni Joint Secretary talatanggen. Indiba ia mingsako da·o angni sing·atgipako jinma DC na·chengbo, jekon an·chingna order on·achim iani gimin. Ra·jawani aganengaba mo? Ra·jawani aganenga. Darangba an·pilnabene? Darangba an·pilnabe? Da·alo ukon aganatna namnikenga, mitamde knakujawa. Mamungba dos dongja, an·chingni president Senora Johnny Areng, jekon president resign ka·achim, uni ja·chong chinga da·oni gita nominate ka·emingna chinga nomination search committee seokemna procedure gitan seoke chinga biko president, an·chingni NGA-ni president seokaha. Iakoba mamung dos donggijakon suspend ka·e roa, da·alona kingkingba reinstate ka·kuja. Ne, saobade knakujagen ukoba ne, uikujagen. Unigimin iako uiatjolenga. Hai, mingsa da·si agangimin gita, an·chingni ia pay-ni gimin. Darangba an·pilnabejok, darangba darangkoba matnangnabejok, da·si agana gita haida, ia Christmas-na cha·tote nina man·janaba donga ne. Indiba an·ching tikelna, aro krengna. Pilakan kangkare kama? Je obostaoba chingkoba watgaljawama? Ia, mitela mo. Da·ode an·chingni ia number 1 resolution-de ian ra·jawa an·ching, ia gitcham scale-o jekon jasako on·na am·engachim, uko ra·jawa, aro jagittamna an·ching, an·chingna ia jekon tangka donga, uko jagittamna an·ching demand ka·gen mo. Gital scale-o, ne? President, NGO-ko bakrae, pilak nanganirangna dukni sukni salrangna re·chakate, duk man·e okkrie cha·sia gita bakrimaniko on·e dilenggipa sakantiko anga jinmani pal mitelna namnikbea. Kangal aro manicha minggni, Garo Hills A·chik A·songgimik District Council-ko aldua, District Council-ba A·chik A·songgimikko aldua. Iano dingtangrikani dongja. Da·alo an·ching namen gisik ra·beani, jattangni on·aniko, jattangni bakrima aro uigijaniko skina agana. A·chik jatko, A·chik a·songko re·dilna gita dal·begipa an·chingni ia District Council ong·a. Uno nisan donga, uno nangrimani donga, uno bilakani donga, jattangko on·chetgija. Da·si madamni agangipa kattako anga gisik ra·a. Iano dilgipa ong·genchim ong·ode authority ong·jok, an·chingde ja·rikgipa ong·a. Indiba kam ka·gipa worker-rang ong·a. Jagimikni kamna, salantini kamna nakenggipa matchugipa ong·a. Uni gimin ka·sapae angade authority-rangko mol·molna namnika. Ka·sachakani gisik Isoloni ong·a, bebegipa aro ka·sagipa Isol ong·a. Iako ma·siode an·chingara bi·aniko dakjawachim. Dukchi skimenggipa mandeni ka·tongrang saksan ong·ja. Uandake man·rikrikgipa nokdangantini dedrang, officer-rangni dedrangba skul poraina nanga, kangalrangni dedrangba skul poraina nanga, cha·anina inma, gana chinanina inma, dongpagipana inma, maharina inma, jiktor saduna inma, agangenchim ong·ode jelangaia. Uni gimin angade duk man·a, ia dilgiparang jagittamna kingking baditaba jako chakchike dormaha beton ra·pilgija uamang ja·ku de·e dakna nangako tikelenga. Indide an·chingara indake nitate dongaigenma? Mingsangni sikaniko agana namnika. Da·alo an·ching ia revised pay scale-ko da·si aganangaha, April jaoni jattangna sasonko, jattangna janggi tanganiko ra·baode, ia revised pay scale-kora maina galchipenbane? Maina scale gitchamkora memory ka·kuenga, run ka·na nangachim. Jasanikoba, jagninikoba, baditana kingking man·a, procedure gita chanchina nangachim. Uni gimin angade namnika. Indiba jinmarang badini chanchia. Ia jasaniko on·jaode, haida ia Christmas-ko manina man·janaba donga. Jrime chanchiniangba donga. Indiba jinmani majority-ko da·alo ra·bo. Na revised pay scale gita, na gitcham scale-ko, na jasako, jasa ra·nangja, jagittam jabriko, ine agangenma? Iano jinmani chanchianiko an·ching ra·na, da·alo decision-ko sakantian mikkang chakenga, majority ong·pachina, angade mol·molatpaenga. Agangipa aganchina, angaba support ka·a. Bon·kamgipa an·chingni da·alo ia miksonganiko, mangsonganiko mingsachi an·ching ja·ku de·na aro uandake chanchianirangko an·chingni authority-rangkoba mol·mol taitaieba namaona ra·bana kumonganiko dakpachina, angade da·alon ia somoio aganpana namnika. Aiao dukde sakantion donga. Mitelbea, Isol an·chingni chanchianirango bilsina aro namnikaniona re·bachina. Plako. Refer ka·a, nambata sana bananiko dakan refer ka·a. Indiba dakna man·jajok, rasonggri mitamrang siatjok adamon. Nokona rang·pilirang siatjok. Iarangara dukni katta mo. Tangka paisa nangachimba. Tangka paisa sana bana man·jani gimin an·tangni pay-niko advance ong·jajokne. Jagni ba jasaniko am·paoba, an·chingni secretary maiko agana. Nang·na on·ode gimiknan dike am·gen ine agana nane. Nang·na on·ode gimiknan nang·ni dake am·gen, gimikna on·na nanggen. Uni gimin on·na man·jawa inerang aganana. Iako chagronggiparang aganane. Ia nigerang aganode ia authority-ra an·chingna ka·sakgipama? Mo? An·chingna ka·sakgipama? Obostani kri dongjaoba nikjaoba an·chingara mande skani chanchimina, mande skan on·enga. Indiba an·chingni man·gninikosa am·paengachim. Jen somoio dormaha man·a uno katirikna aramse man·aengachim. Bang·a indakgipa chagronganirangko man·giparang ne. Uni gimin ia miksonganisa chinga gatatachim, da·ode uko chingko dal·e ra·ani gimin, chingaba uko Human Rights Commission-ona soktoatsangjok ne. Da·ode uaba inquiry chingko ka·jok, aro uaba matchotsangkujaenga. Re·angna man·ja. Chanchiate nibo ripengrang. Ia an·ching employees-rangko namen kal·stapani ong·a, chonnikani ong·a. MCS bini poraianiara ia indake employees-rangko kal·ake ronasa ong·ama? Indaknasa bia an·chingni district council-o asongengama? Chanchiate nibo. An·chingni NGA-ni dilgiparang da·alo jagittam ong·pile uamangniba bang·a neng·nikanirang donga. Angni nokdango jerake anga neng·nikanirangko man·enga, uamangba neng·nikanirangko man·enga. Indiba nang·ni aro angni man·gnina uamang da·aloba jagittamni dormahako jekon pre-revised scale-o on·engachim uamang ra·pilgija an·chingnan dakgrikenga. Unigimin angaba ia somoini bakode je July jani pay-ko, 2018-ni chong·motan July jani pay-ko pre-revised scale-o on·engachim angaba ra·jawa inemingna angade ia somoini bako ku·rachaka. Iakosan anga agana gita namnika, agana namgipa cholko on·anina sakantiko.